Léif Kolleeginnen a Kolleegen, Der verstitt, datt ech d'Parole après ministre hei huelen no der Interventioun vum Här Statsminister, déi elo grad hei gemeet huet. Den Här Statsminister huet seng Interventioun ugefaangen am Fong, datt e gesot huet, datt e frou wier, datt, wat déi politesch a reliéis Gemeinschaften ubelaangen, datt ee vis-à-vis vun deem anere Respekt senger Meenung hätt. En huet zum Schluss nach eng Kéier gesot, Mir respektéieren déi verschidde Meenungen. Datt e Statsminister no der enger Debatt hei an der Chamber net heihinner kënnt an all Intervenant oder all Partei Merci seet fir dat, wat e gesot huet, dat ass de bonne guerre. Ech menge virun allem, wann een net op der Linn vun der Regierung leit, dann erwaarden si sech och net, datt de Staatsminister heihinner kënnt an engem Komplimenter mécht an datt en een lueft. Alles dat schéngt ganz normal ze sinn. Datt awer e Staatsminister, Här President, de Culot huet, fir eng Partei heibannen, No där Interventioun, déi mäi Kolleg, Parteikolleg Fernand Kartheiser hei gemeet huet, als Extremisten hei ze bezeechen, dat schléit dem Faass de Buedem aus. Dat verwerfe mir formell. Dat wäert, ech mengen, den Här Statsminister weess net, wat Extremiste sinn. Kinnt Der eis vläicht erklären, wat Extremiste sinn? A kinnt Der eis erklären, Här Statsminister, Här President, kinnt den Här Statsminister eis erklären, wat Extremistisches un där Deklaratioun war, déi de Fernand Kartheiser haut gemeet huet? Et war eng Meenung, déi en op verschiddene Punkten net averstanen sinn. Et ware Froen an et waren Deklaratiounen. Wat war Extremistisches un esou enger Fuerderung, un esou enger Interventioun, fir datt e Staatsminister hei op dës Plaz kënnt an esou eppes hei äussert? Ech fannen, dat ass eng hondsgemeng Frechheet vis-à-vis vun enger Partei a vis-à-vis vun all hire Wieler. An, Här Bettel, ech hunn Iech als Staatsminister bis haut geschat. Mee ech giff Iech invitéieren, dat doten ze relativéieren an ech giff Iech och invitéieren, dat doten zeréckzezéien, well dat dote loosse mir eis net gefalen. D'adr ass eng demokratesch gewielte Partei wéi all aner Partei heibannen an d'adr vertrëtt hei hir Meenung, déi si fir richtig. Si léisst sech kee Maulkuerf opsetzen an si léisst sech virun allem net als Extremist hei betitelen. An dat, wat Dir hei gemeet huet, ech si lo 25 Joer hei an deem Parlament, dat huet nach kee Statsminister sech erlaabt, hei op dëser Tribün ze soen. A et si schonn dacks ganz aner Wiedere vu verschiddene Parteien a vu verschiddenen Deputéierten heibanne gefall. Ech géif Iech duerfir bieden, Här Statsminister, fir eis Relatioun an Zukunft ze huelen, Är Wierder nach eng Kéier hei ze widderhuelen oder, besser gesot, déi Wierder do zeréckzezéien.